Na hasisi mar dús beidir ar a tléimtir níor heigma beidir na contaktí a bhain leis. Beidir ná má curma go leor beidir go dtíar gur man níosáige, nelas gom aisin mar a bhí. Habredú hallar stré go meastar minic sílam a dús baie. Inis tá bhád níos curmaí, bín mála am a gcónaí, bína trálú ceartlam nar dís na lig. So ní minic inis se bhraithim gur a gantar, agus gur héin níos sfear a gáil dá fásta. Is cebn sin le bhhain ce go leornis bhí ag gilháintain, hasisiman sin ag láché tá láchailún sin ar le muir Guinnessa. Chuir mar suasan sin go le go le agus an plán bhí agam ná hallheastan sin go croch na chlothaige. Agus nar bhí a gáheastan sin hánig mar gur ceá teartiste a nar bhín sprach agam sa bím sa rion go máine se. So lean mar ré agus suaslám go croch na chlothaige cibí agus tá cairn sin faoinámhain man cairn sin na máinú mábalta i dhéthe ceilthart ní beidir gur níos lúna 10 méadar sin a bhí mábalta ceall. So hasisi mar cibís rinn mar dhéart tá taithe castan an sin agus bhí megaríon castan sin amsú le bonnet léh bhainte má. Ní í lom agus híime mar se beidir níos ceiste gur éhirir bháin hall síos cin na chlásáinte ar híúrex. Chuir mar síos beidir le bailí agus faoinámhain a pointis na máhanaic má na roiidir má héine agus a talú a tetimíide na ríre. So begin dú peún sins chuir me suas ríis go bair lévis. Dan man sin tamalt bhí se fuair go maiile leisin, mar dúirs bín sráú am a gcónaí, bín na hédaí ceartalm, bhí na brága ceartarms mar sin díadam sa jeú má bhela dhéanú nóháile bhí me go bre. A has ceartta bhíonn sin fásta, just go gaibh níos cuaramí agus beidir a bheith olbuthe a bheith ré gcónaí.